يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وفود عبد القيس. Абдул-Къайс деген бир дагъы талпа адамлар гелди. وكان من خبرهم أن الرسول صلى الله عليه وسلم. Гьали буланы гелмеклигини хабары булай болгъан. Гьар хабарда бир маъна бар бизге. كان جالسا بين أصحابه يوما فقال لهم. Пайхаммар алайгьиссалам асгьабалар булан олтуруп тура эди бир гюн деп айта. Ва олагъа айтды: سيطلع عليكم من هنا ركب. Гьали шу якъдан таба сизге бир тайпа адамлар гёрюнежек, деди. هم خير أهل المشرق. Олар шо машрикъ якъдан лап да яхшы адамлар деген. Восток якъдан гелеген халкъны лап да яхшылары деген. لم يكرهوا على الإسلام. О адамлар ислам динге гючден гирмеди деп айта. قد أنضوا الركائب وأفنوا الزاد. Олар оьзлени тюелерин аздыргъан деп айта. Ёлну узагъына яда харжы ёкълукъгъа. وأفنوا الزاد, ашамлыгъын да битдирген. اللهم اغفر لعبد القيس. Бу гелген халкъдан, Аллагьым, геч деп тиледи дей. Шолар къыйын положениеде Аллагь учун гелмеклиги себеп саялы. Шундан англашыла, гьажгъа адам къыйын буса да гьаракат этип барса, иншааллагь, Аллагь гечмеге умутлукъ бек бар экени айрокъда. فلما أتوا ورأوا النبي صلى الله عليه وسلم, олар гелип етишип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёргенде, رموا بأنفسهم عن الركائب, оьзлени шо тюелеринден атылып чабып тюшдю деп айта. بباب المسجد, масжидни къапусуна багъып, وتبادروا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلمون عليه. Гезик булан алгъасады деп айта, бары да Пайхаммаргъа салам бермеге. Шончакъы да гьашыкълыкъ булан гелген. وكان فيهم عبد الله بن عوف الأشجعي. Оланы арасында болгъан Авфну уланы Абдуллагь ал-Ашажж. وكان أصغرهم سنا. Бу Абдуллагь бин Авф шо гелген халкъны арасында лап да йыллары жагьили болгъан деп айта. Йыллары жагьили болгъан. فتخلف عند الركائب حتى أناخها وجمع المتاع. Бу яш, баягъы жагьил яш къалгъан тюелени янында, баягъы тюелени барына ятдырып ва ари-бери затланы да жыйып, яни яйылгъан кюйде чабып алмай чы, бар халкъ гете алма кюй ёкъ чу. Къалгъанлар чапгъан бары да, бир зат, бар затны унутуп. А муну къой, бу жагьил яш къалгъан жыймагъа. وأخرج ثوبين أبيضين فلبسهما. Бу ондан эки акъ опуракъ чыгъарып гийген деп айта. Пайхаммаргъа эдеп эте, гёремисен? Пайхаммар алайгьиссалам янына баргъанда. ثم جاء يمشي هونا. Астаракъ юрюй туруп гелди. Гьавнан дегенде енгил къайдада, чапмай. حتى سلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салам берди. وكان رجلا دميما. Бу Авфну уланы Абдуллагь, бу жагьил яш, бек эрши яш болгъан. Бек эрши яш болгъан. Ва чархы да гиччи болгъан. Адамны мысгъыллап айтмагъан сонг, энни шулай айтсанг, языкъ, энни шулай рагьмулу болуп, эрши буса да бек юреги яхшы деп айтсанг, ана, масала, шунда бир зат да ёкъ. Мысгъыллап айтмагъан чы, гьали муна хабарда айта тура. Эрши адам эди, гёрюнюшю ва чархы гиччи адам эди дей. Гьали дамама деп не затдан алынгъан о? Неге айта о сёзню дамама деп? Ай, хомурсгъа йимик деген сёз. ففطن لنظر الرسول صلى الله عليه وسلم إلى دمامته. О жагьил яш Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню арив тюгюллюгюн гёргенлигин эс этди дей. Пайхаммар алайгьиссалам бугъар, бир арив тюгюл адамгъа бир къаралагъан кюйде къарагъанын эс этди дей. فقال, айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси деген. إنه لا يستقى في مسوك الرجال. Бу айтгъан сёзю айта: я Расулаллагь, инсанланы гёнюне, чархына къаралмай чы деген. Бугъар башгъа айтгъан заты ёкъ чу. Просто бир тамаша къарагъанын эс этип, оьзюню гиччилигин эс этгендир дагъы. وإنما الرجل بأصغريه قلبه ولسانه деген. Инсанны абуру юреги ва тилине гёре бола деген. Абуру юреги ва тилине гёре. Ай, таза буса, шолар яхшы буса, инсан шо яхшы. Нечакъы арив чархы бар буса да, шолар нас буса, шо адам нас. وقال صلى الله عليه وسلم, муна Пайхаммар алайгьиссалам огъар айтгъан сёзю: إن فيك خلتين، أي خلتين. Сенде эки къылыкъ бар деген. يحبهما الله ورسوله. Аллагь да сюе ва Аллагьны элчиси де сюе деген. الحلم, йымышакълыкъ деген. Арив йымышакъ сёйледи чи бу. والأناة, ва сабурлукъ деген. Ай, къара, Аллагьу Таала эки затны кёп сюе. Адам йымышакъ болмакъны ва адам сабур болмакъны. Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь. وقد قال صلى الله عليه وسلم لهذا الوفد. Сонг баягъы болгъан затны айта, булагъа айтды дей, бу талпа адамлагъа, жамаатгъа: مرحبا بالقوم غير خزايا ولا ندامى. Хош гелдигиз, къавум, эсгик болмадыгъыз ва пашман болмагъыз деген. Эсгик болмассыз ва пашман болмассыз. فقالوا, олар айтгъан: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, إنا نأتيك من شقة بعيدة. Биз гелебиз сени янынга деген. Бек йыракъ ерден деген. Бек йыракъ ерден, къыйын ерден. وإنه يحول بيننا وبينك, сени де ва бизин де арабызда هذا الحي من كفار مضر. Бизин арабызда капирлер бар деген. Ай, къурайшланы бир тайпасы. Сагъа багъа гелме сюйсек, бираз шолардан оьтюп гелегенге къыйын геле тие деген. وإنا لا نصل إليك إلا في شهر حرام. Шу гьарам айларда тюгюл эсе, дагъы вакъти оьтмеге бизге къыйын деген. Ай, араплар бу гьарам айгъа, дёрт де ай бар чы, сыйлы айлар деп гьюрмат эте болгъан, дав этмей болгъан. Парахат любой адам къайда сюйсе барып бола болгъан. Шо вакъти гелсек тюгюл гелип болмайбыз. فمرنا بأمر فصل. Бизге бир арив, яхшы кюйде гесип бир затны буюр, шону къатты кюйде тутуп турайыкъ дей. Кёп гелип, кёп уьйренме заманыбыз ёкъ, гьали бизин йимик билей. Шолай ёкъ. قال, олагъа айтгъан: آمركم بالإيمان بالله. Мен сизге буюраман Аллагьгъа инанмакъ булан. أتدرون ما الإيمان بالله؟ Олагъа сорай: сиз билемисиз Аллагьгъа инанмакъ не зат экенин? Нечик арив англата, айтып-айтып, слепо следуйте деп къоймагъан. Иман не зат экенин билемисиз? شهادة أن لا إله إلا الله. Иман шагьадат гелтирмек, ёкъ къуллукъ этилеген гьеч зат бир Аллагь тюгюл эсе деген. Ай, идолопоклонениелер, Исагъа, крестге къуллукъ этеген зат тайды. وأن محمدا رسول الله. Мугьаммад Аллагьны элчиси. وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. Намаз къылмакъ, закат бермек. وصوم رمضان. Рамазан ай ораза тутмакъ. Рамазан ай ораза тутмакъ. وأن تعطوا من المغنم الخمس. Ва сизин гъанимат малдан жыйылгъан, ай, бусурманлар дав этсе де, бешден бир пайын шунда бермек деп айта. Шариат вопрослар. وأنهاكم عن الدباء والحنتم والنقير والمزفة. والمراد بذلك ما ينبذ في هذه الأواني. Ай, мурат, мен сизин гери ураман гьар тюрлю эсиртеген затлардан, олай эсгерген, оланы арасында болгъан бир этилеген затлар. فقال الأشج, Ашаж айтгъан: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси деген. إن أرضنا ثقيلة وخمة. Бизин топурагъыбыз бек авур топуракъ деген. Ай, къыйышмай адамгъа баш, яшавлугъу тенги арив ер тюгюл, вахма. وإنا إذا لم نشرب هذه الأشربة, шу сен гьаллагъан гери ургъан затланы биз ичмесек, عظمت بطوننا. Бизин къурсакъларыбыз шишип уллу болуп къала деген. فرخص لنا في مثل هذه, я, шуланы къоюп къойма ярамаймы, гьалал этип бизге деген. وأشار إلى يده, оьзюню къолуна ишара этди деп айта. Ай, оьзюню шо къолуну увучу, аясы бар чы. Шунча аз затны бола чы, гьаракъыны азы да гьарам дейбиз чи. Шо аз затны ичмеге ихтияр бер деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалам огъар жавап берди: إن رخصت لك في مثل هذه, мен сагъа бир увучну ичмеге ихтияр берсем, شربته في مثل هذه деп, эки де къолун шулай этип, сен артда бираздан экисин толтуруп ичежексен деген. Ону азын ичсенг, кёпню ичежексен деген. حتى إذا ثمل أحدكم من شرابه, сизден биригиз шонда ичип тойгъан заманда, эсирген заманда, ثمل эсиргенде, قام إلى ابن عمه, оьзюню узукъарын, فضرب ساقه بالسيف, ай, къылыч булан аягъына урар деген. Ай, эсирген заманда кёбюсю адамлар не этегенин ойлашмай деп айтгъан. Шо саялы мен огъар ихтияр берип болмайман деген. وإنما خص عليه الصلاة والسلام نهيهم بما ذكر. шу затлардан герилмеклиги, хас болмакълыгъы, لكثرة الأشربة بينهم. Шолай шу затлар кёп ичиле болгъан дей. Шоланы арасында эсиртеген затлар. Шону бек айрыча бугъар буюргъан деп айта. Гьарисини гьакъларын айтып. Англайгъан адамгъа кёп англама арив хабарлар бар. Любой зат, яман зат азы болмай. Аз этсенг, аста-астаракъ кёбюне барасан. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.